Parhalado pasahaton, selamat hari Minggu, tusude ruas namandohoti parmingguonon. Martua maaka naro di bagasan Tuhani. Mingguta sadarion, imana margoar, minggu seksagesima, lapatanna, ono puluh ari andorang so haheheon. Topik mingguta sadarion, debata saleleng-leleng nado Jahoba. Tapuji ma debata di bagasan las ni roha, ta endehon ma las roha kulau mamuji. Hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon, amen. Beta mahita manukap marsomba, marsinggang mahita tuadopan ni Jehovah sito pahita, ay ibana do debatata, jalahita bangso na pinarmahanna, jala biru-biru ni iring-iring ni tanganna. Haleluya. Martangiang mahita. Ale amanami na di Banua Ginjang. Disuruh hodo anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion. Asa disegai aka ulaon ni sibolisi. Say padungo mahami marhite-hite tondim na badiay. Asa unang tarpedem hami di bagasan dosa. Alay asa monang hami sahat ro di ujung. Jala asa mardami hami saliling di tanoon. Pay masahat hami tuhanguluan na sorasuda. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
tangihon ma patik ni debata, patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jaladang jadi sumanonmu, manang aha na di Banua Ginjang, dohot na di Banua Tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, yang go tunggabe si sombaon, manang siuluan. Dia do lapatan ni ondo. Ikon dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asadang jadi iba marsomba tu sombaon, manang tu gana-ganaan, mangido hanguluan sianing. Jaladang jadi oloan begu, manang ulpuhan ni hadatuon. Jaladang jadi pos rohadi ugasan homitan. Ido sahatna, atong mangidugugo mahita, laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulahon na hombar tu patik mi. Amen. Tuadopan ni debata tatopoti ma dosata nagudangi. Ale debata nami namarasi roha jalana badia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami ro tujolom. Huhilala hami rikot do asini roham disaluhut hami halak pardosa. Alani ido umbain na ho paserep hami diri nami sadarion di jolom. Jala ho parhatopot hami. Tung najojot do hami manimbil sian akka dalan munabadia. Songon biru-biru nalilu. Sayunang pabali hami sian jolom alani dosa nami. Aidang dihalomohon roham hamatean ni akka pardosa. Alai hamubaon ni rohana do lomo ni roham. Asa mangolu. Sesama saluhut hageduhon nami. Dohot pangalausion nami. Marhite-hite pangulu nami nasasadai.
Anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahot ma asini roham dihami, mar hite-hite panindangion, dohot hagogoon niton di porbadia, asa tarapul situtu rohanami manjoho, asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalaho, baen hasangapon di guarmu nabadiai. Amen. Tabigi mabaga-baga ni debata, taringo tu hasesaan ni dosata. Songonon dohata ni Tuhan Jehova, nunga pola hupasisi akka pangalaw sim songon ombun, jala songon ombun manorop akka dosam. Say mulak mahotuau, ay au si paluaho. Hasangapon ma di debata na diginjang. Amen. Tabigima hatani debata, turpuk epistel di mingguta sadarion, nadienet sian Markus sada, ayat 20 sia saat rodi 30 sia, tajahama marsikat soren. Dung ruar sian parguruani, manigor di bongo tinasida majabuni si Simon dohot si Andreas, rapon si Jakobus dohot si Johannes. Jadi didapoton maibana, dijama matangan na pahehehon, dungi ditadikon pane-panei maibana, jadi dihobasi ma dinasida. Gabe sudi mana sida nasahutai marpungu di jolo rumai. Dungi manogot nai, borngin si tutu dope,
Hehe maibana tu balian, laho martangiang tu nalungun. Jadi, dung jupangsa, didok nasida mamandok ibana, sude halak mangalului ho. Ayat 30 rap hita manjaha. Laos laho maibana marjamita tu parguruan nasida dilihat Galilea. Jala di pabali akka sibolis. Ido sahatna martua do akan atu mangihon hata ni debata. Jala nau peopsa. Amin. Tindakon maha porsiautai, songon hinatidakon ni dongata saha porsiaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehoba, ido ama pargogo naso hatu dosan, natmo palangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehoba nasasadai, imana ni tubuhon ni si Maria, nagabe-gabean si Anton di Porbadia, andorang soha bubuhan. Ido tuhata, natumau na bernit, di panghuman ni Silatus, namate terpajal lo ibana di hau pinorsilang. Natua tu banu atoru dung litano, namulak mangolu di ari patoluhon, nama naik tu surgo, lahundul tu siamun ni debata Jehoba. Amanai pargogo naso hatu dosani, disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon, manghumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea diton di Porbadia, jaladong sadahuria na badia. Uriani hatopan ni halak Kristen akan na badia. Doho dihasan ni dosa, doho dihatai na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak na umate. Doho dihangoluan na sorasuda. Amin. Tabigima kor puji-pujian sian punguan inahana diuduti anon dohot ina Kamis.
Tikting di Huriata di Bagasan Mingguon, Minggu 4 Februari 2024. Sada Goarni Minggu. Goarni Minggu ta sadarion ima minggu sesa gesima. Lapatanna ono puluari andorang sohaheon. Dohot tema debata saleleng-leleng nado Jahoba. 2. Warta Dewan Diakonia Manang Komisi Beasiswa. Di hari Minggu 10 sada Februari 2024 mulai pukul sia sahatu pukul 10 wib manangdung sidung parmingguan manogot. Komisi Beasiswa naing pasahaton tu 20 walu halak ruas nihuriata na manjalo beasiswa. Pinangido tu sude penerima beasiswa rap dohot natorasna asaro tu rumah Moria laho manjalo beasiswai. Jala unang lupa mamboan kartu peserta beasiswa dohot catatan ibadah gereja. Tolu, Rumah Huria Jalan Gading 10. Rumah Huria Jalan Gading 10 nunga sidung direnovasi. Pengecatan jala mulai tanggal 31 Januari 2024 keluarga Amang Pandita Sitindaon STH nunga manginani bagasi. 4. Pelian amplop hamuliateon bulanan. Di minggu ta sadarion tanggal 4 Februari 2024, papungu pelian tujolo dohita. Ima pasahaton pelian amplop hamuliateon bulanan dohot pengaturan sebagai berikut. Pelian parjolo mardalan tolu kantong. Kantong parjolo warna merah tuhuria. Kantong paduahon warna hitam tu pusat. Kantong patoluhon warna hijau tu diakoni sosial nihuria. Pelian paduahon ima pelian tujolo, pasahaton pelian amplop hamuliateon bulanan. Atong tapasahat ma di Bagasan Lasni Roha. 5. Parguru Malua tahun ajaran 2024 sahat 2025. Nunga dibuka pendaftaran tu Parguru Malua tahun ajaran 2024 1 2025. Pinangido tu akan natoras asa disosoi ianak konna laho mendohoti parsiajaran Marguru Malua nang naing sipatu pauta di awal bulan Maret 2024. Onom, surat masuk. Di Jalo Huriatado surat undangan sian kantor pusat HKBP nomor 100 L Saplonom 2024 perihal undangan pembentukan kelompok pendoa misi na dipatupa di hari tanggal Sabtu 3 Februari 2024 pukul 16 wit. Inganan HKBP Imanu Huriata diwakili seksi sending Ima sada Sintua Nyonya Nenggolan Boru Raja Guguk. 2. Nyonya Sintua Tambunan Boru Pangaribuan. Tolu Nyonya Simanjuntak Boru Tambunan. 4. Nyonya Rodo Nenggolan Boru Saragi. 7. Parhe Pengon. Pelian Tuhuria 510 sia juta 202.400 rupiah. 2. Pelian Tu Pusat 10 juta 640.850 rupiah. Tolu Pelian Tu DSA 2 juta 537.000 rupiah. Pungu Masude 532 juta 380.250 rupiah. Songonima tikting di Huriata di Bagasan Mingguon, sai di pasu-pasu tuhatta Masude pakobasion dohot peliani, bahen sangap dohot puji-pujian di Goarni tuhatta. Tabegema kor puji-pujian sian kor gabungan diuduti anon dohot kor ama.
Marende mahita sian buku ende nomor 110 pitu ayat sada dohot udukna. Laos tapasahat ma pelean sada A, sada B dohot nomor 2 di bagasan lasni roha. Damini di batana sumurung sian saluhutna roha,
Ima mangaramuti ate-ate dohot pikiranmu nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Orasma dihita saluhutna, suara ni debata turpuk jamita, di minggu tasadarion, imana tersurat di buku Panurirang Yesaya, bidu 40, mamukama sian ayat 20 sada, sahat rodi ayat 30 sada. Panurirang Yesaya, bidu 40, mamuka sian ayat 20 sada, sahat rodi ayat 30 sada. Ta payuti hutma, tungso mamoto hamu, tungso dibegi hamu mai, tungso pinabuan tuhamu sian mula-mula, tungso ditibangi hamuma akka ojahan ni tanoon, marhabang sa ibana di atas ni liat portibion, jala dusun si hapor akka pangisinay, ibana pahebang akka langit, songon dagangan na halus, di pahire nasida, songon abid udung-udung bahen inganan, ibana pasahaton akka panggonggom gabe suada, akka panguhum di tanoon gabe marlea di bahen, ipe nasida di suan, ipe nasida di saburhon, ipe marurat pakal nasida di tanoi, asal mangobus ibana dopak nasida, nunga malos, gabe dihabakon haba-habai nasida, songon rapan-rapan, tungi sema patudusonmu ahu, pabua suman ahu tusi, ninna damadiai, manai lima matamuna dopak gijang, jalai dahamu, tungi sema manopa akai, tungi sema paruar parangan nasida marbilangan, ibana tahe majoluhu nai di goar nabe, marguru tu hinagodang ni guguna, jalai banado nasun hinagogo, dang tagamon lilis nanggosada, buasama dohonon muna ale Jakob, jala didokho ale Israel, bunido dalakku maradopon Jahoba, jala dang maruliu mau sian debatakku, atehe dang dibotoho, manang dang dung dibegeho, debata sa leleng-leleng nado Jahoba, sitopa akka ujung ni tanoon, dangolo loja, manang madate ibana, jala dang hadodoan pikiran nai, ibana balik mangalehon gogo tuna loja, jala dipargogoi si tutu akka naso margelok, loja piakka doli-doli, jala madate, jala tarsuladit akka namar daging natabos, alai akka namar haposan tu Jahoba, maruli hagogon mardapot-dapot, gabe marhabong nilali laho manaik, marlojong nasida dangoluluja, mardalani nasida dangolo maddate, ido iyanggo sahatna. Amua kadongan na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhan ta Yesus Kristus, diturpuhon di papatar si Yesaya do, tutonga-tonga ni bangsoi huwaso ni dibata, mangatasi nasa na adong, dohot mangatasi manang sungod dia pe
akka huwaso di tonga-tonga ni portibion. Alanido di suarahon jala di jauhon si Yesaya tu tonga-tonga ni bangsoi. Asa bulus nasida porsea tu debata. Supaya mereka yakin kepada Tuhan. Ha porseaon nasida tu debata ido paluahon nasida. Sian habuangan Babel. Jala debatado na mga lehon las ni roha di nasida. Domutusido hamua kadongan na pinasaha ni hatan debata di tonga-tonga ni Mingguta sadarion. Hobartu topik ni Mingguta. Debata saliling-liling nado jahuba. Tuhan adalah yang kekal. Ibanado najumadihon portibion. Jaladak tarpasuman. Dang tarpatudos tumanangaha. Hagogon ni debata. Dang tarpasuman, jala dang tarpatudos, hasok kalon ni debata. Ala ibana do debata panoppa. Ibana do debata pargogo na sohatudosan. Sian mula ni mulana sahat rodi saliling ni lilingna. Ala nima ubain na disuruh panurirang Yesaya bangso Israel didok nakin asa manaili nasida tugijang asalam takas pamerengon nasida dia kapabahenan ni debata dia kajadi-jadian na di tanoon jala ibana do debatado nama bain guarna. Sudi jadi-jadian ni debata di sadok portibion laho pataridahon hasok kalon ni debata marhite jadi-jadian dohot pabahenan ni debata patut ma lambotoon ni jolmai huaso ni debata patut ma lambotoon ni jolmai hagogon ni debata naswadong tudos na. Sianak kajadi-jadian ni debata nadong disisik ni tanon tatadama ibana do debata si panoppa. Jadi-jadian ni debata do portibion. Mulubui petaida hamua kadongan na hinaholongan di partikian parpudion boy jolmai dohonotta lahomanop parubut boy manggulmit jala boy disuruh lahomangulahon lomoni rohani namanopai taingok ma lubi sianima huaso ni debata. Lobi sianima hagogon ni debata. Nabui manoppa jolma doho nasa nadong di portibion. Sudi namasa na taida nuwaeng dohot namasa dohonot sian najulu. Sude namasa na taida na tinoppa di bagasan tikyon. Ima apatarhon hasok kalon ni debata. Ima pataridahon hagogon ni debata. Jala taida do hamua kadongan na hinaholongan ditikina parpudion. Songonima maloni jolma
songonima pistar ni jolma na tinoppa ni debata, malo ni jolma na tinoppa ni debata, boy patupahon akka ula-ula na mabain longang rohatta, ala ni hapistaran ni jolmai, ala ni malo ni jolmai, marhitei patut hita, di suarahon hatan debata di bagason obason, manada hagugun ni debata. Manaksongod dia pemalo ni jolma di partikian ni hatihan waingon, pistar ni jolma di partikian hatihan waingon, alay patut dohita lam manada hagugun ni debata. Alay gudang dohalak dohonot tadi bagasan partikian waingon, dang mabain manada di hagugo ni debata, di huaso ni debata. Ala songonima, cerdas ni pikiran ni jolma. Alai taida ma di bagason ubason, gabe jolmaido di perdebata. Kecerdasan manusia pada saat sekarang ini menjadi dikultuskan. Ala dikultuskan kecerdasan ni jolma di bagason obason taingok ma gebido manegaya kaparsauran nanti. Ketika seseorang itu karena kepintarannya, kecerdasannya dikultuskan, ingatlah itu akan merusak akaparsauran. Dakulani alani aka kecerdasan ni jolma, hamalon ni jolma, boi doi mabahin porang. Dipakai jolma do hapistaran laho manopa ula-ula, mabahin longang roha, ikolas dorohata sasitong na hamua kadongan, alaniaka kemajuan teknologi komunikasi di bagason obason, alaniaka handphone dohonota, boy hita hatok masih tadan, boy hita marsaur alani handphone, alai taida ma dipakai jolma do handphone na, laho pasar hon gabus, manang dohonot tadi bagason obason, ipakai jolma do HP na, handphone na, laho mendebarkan hoak. Boy laho manggitali perbadan do takahosom. Nangpe dohonon nang jojo tadai dengan bahasa dohot pangurupion ni Tuhani di tengah-tengah ni ngolutta alai seadong dope naganggu rohana tu debata, naganggu rohana tu huaso ni debata, naganggu rohana tu hagugun ni debata. Nang pesasitong na ngajojo tadai basa-basa ni debata, ngajojo tadai pangurupion ni debata. Nang pesipata kita sudah merasakan berkat-berkat Tuhan dalam hidup kita ini. Ngadipatu pada bata akka halongangan di tengah-tengah ni nguluta. Tuhan sudah menampakkan mujizat dalam kehidupan kita. Alai lomos dope rohatta laho makaposi ibana. Ganggu dope hita laho makaporsia ibana. Songonima balgani holong ni rohani debata di tengah-tengah ni nguluta. Dia memberikan keajaiban dalam hidup kita ini. Tetapi kita masih ragu tentang kuasa Tuhan, kekuatan Tuhan dalam kehidupan kita. Saya dong dopeak kadongan namang gitali hadiriyota.
asa lampor sea hita dia ka pangurupion ni portibion. Ninna di bulan-bulan Februarion aka calon-calon legislatif ngalaon waeng tu pusuk buhit. Laho mangido hagogon asaboy monang nasida ti. Gudang nuaingon di bulan Februarion nalaho tu pusuk buhit. Ape sa sitong na ngagudang basa-basa ni debata di jalo nasida ti. Alay paula so ditadda do basa-basa ni debata hagogo ni deba ikol lao tu pusuk buhit mangidogogo. Asamonang di pamiliton ni legislatif. Imana tayo dari partikian wangon amu akadongan na hinaholongan. Di paula so diboto do hagogo ni debata kemampuan Tuhan yang sudah memelihara kehidupannya, memberikan sukacita dalam kehidupannya, memberikan jabatan kepadanya, tetapi dia masih meminta kekuatan di tengah-tengah dunia ini. Alani mahamu akadongan na hinaholongan, umma dalan hati gora ni debata, dohonot tadi bagasono bason naradi maneahon dirinya tuhamatean asa mangulu hita. Taingok ma, kita bukan karena berbuat yang baik, patu pa akan adinggan tu debata, ubay naulu debata sumiaho dirina, laho humokom hita, bukan. Alay taingok ma, tung alani holong ni debata do hati. Laho pangoluhon hita. Itu semuanya karena kasih Tuhan yang memberikan kehidupan kepada kita. Bukan karena ada yang baik dari kita kepada Tuhan. Tetapi karena kebaikan Tuhanlah, alani mahamu akadongan di paingot hita di bagasono bason, gereja tidak tergantung uang, tetapi kuasa Tuhan mendatangkan uang dalam gereja. Gereja itu tidak tergantung kepada uang, tetapi kuasa Tuhan mendatangkan uang dalam gereja. Ingat ma, gereja itu tidak hidup karena uang. Gereja itu tidak hidup karena uang, tetapi di gereja yang hidup pasti tersedia cukup uang. Pasti tersedia cukup uang. Alaniah ala holong ni rohani debata. Taina ba pembangunan ta kiri kanan onati. Tangalani hepeng tay. Tangalani hepeng ni huriao nati. Mauliati ma alamanada dia kadongan di pasu-pasu ni debata. Dia memberikan yang terbaik untuk gereja ini. Dan ala nadok kepengta. Alay songan nadok naking gereja tidak tergantung kepada uang, tetapi kuasa Tuhan mendatangkan uang dalam gereja. Gereja tidak hidup karena uang, tetapi di gereja yang hidup pasti tersedia cukup uang. Imana parjolo hama kadongan nanaing si hangulu honota sian hatan debata, na paduahon debata saliring-liling nado jahuba. Tuhan adalah Allah yang kekal. Laho patudukon portibion. Patudukon huaso ni portibion. Jalaido marhiti padohan ni si Jesaya di turpuhon, di patuduhon tutong-atongan ni bangso Israel naswadong nabuni di debata. Tidak ada yang tersembunyi di hadapan Tuhan. Nangpe
Didok bangsa Israel, bunido dalakku maradopon Jahuba. Bunido dalakku maradopon Jahuba. HP di boto de batado, jala di ida de batado saluhut dalan nasida. Itu natajahan akin di ayat 27. Dalakku. Merlapatan semua yang ada dalam pikiran manusia itu, perjalanan hidup manusia itu, panggul miton ningolu ni jolmai, di boto de batado. Perdalanan ni bangsoipe di boto de batado. Parange ni bangsoipe di boto de batado. Tidak ada yang tersembunyi di hadapan Tuhan. Molope di pasobu de batahita lahu mangulaho nakalo molomot tabi. Alai taingot madangadong nabuni dia depan di bata. Suatu saat nanti Tuhan akan martunggu manang dohonot tadi bagasono bason madabuhum hobar tuaka pangalau siota. Tuhan mengingatkan bangsa Israel. Pabua debata saliling-liling na duibana. Debata namanopa sadok pertibion dangadong debata dukon ni ibana. Tuhan itu bukan seperti Tuhan yang ada di Babel. Boy loja debata nadong di Babeli ati. Boy madili debata nadong di Babeli. Alai debata nanaing sipatad dahonon ni si Yesaya di tengah-tengah ni bangsa Israel. Tuhan nasomacohot huasona. Tuhan nasohadoduan pikiran na. Atik pesay mangalo bangsa Israel. Alay taingok ma dang lomo rohani debata laos madau jolmai siyan ibana. Nang pesay diarsahi jolmai debata, diarsahi bangsoi debata, alay disuruh dua anak na Yesus Kristus lau paluahon hita jolma. Taingok ma patardo di juluni debata manangaha na masa di tonga-tonga ni ngulut tahun. Atik pe di rohatta buni jaladang dida debata akan taula akan tapikiri alai patardoi dia do pani debata. Alanido bain na torop siya jolma na mangulahon na maralo tupatik ni debata. Alaniaha alai do rohana dangadong nauboto na niulana molo dangadong jolma marnidiasa. Hape patardoi dia do pani debata. Nang pe nasoni dani mata. Torop nai jol manuaingon dohonot martabuni mangulahon. Aha nani oraan ni patik papituhoni ati. Ala diri puruhana dang diboto debatai. Tidak ada manusia yang tahu itu. Diudah jolma kahajahaton alalit urhana dang diboto jolmai. Hape diboto debatado. Sepintar-pintar kita menyembunyikan semuanya, sikap kita, perilaku kita, tindakan kita, perbuatan kita, nuaing patardoi sugut bahino ni debata. Jalan aparpudi mahamua kadungan na hinaholongan, debata saliling-liling na do Jahuba. Tuhan adalah Allah yang kekal. Dipaingot mahita molo porsia, jala marpakirimon hita tu ibana. Molo porsia. Jala molo marpakirimon hita tu ibana. Tajahanakin hamu kadungan mulai sian ayat 20 siai. Sahat rodi ayat 30 sadai.
takas do di sitaruli hagogon nagali. Taruli hagogon nagali. Molo marpos ni roha. Jala molo marpakirimon tu di bata. Molo porsia. Jala molo marpakirimon tu pangurupion ni Tuhani. Lapatan na margogodo halak na manadda hagalion na di adupan ni Tuhani. Margogodo halak na manadda hagalion na di adupan ni Tuhani. Apulapul ni debatado tudong-atongan ni bangso Israel. Laos apulapul ni debatado tuhita. Pabuahon narodo debata. Paluahon nasida. Molo-olo nasida marhaposan tu debata. Idu na taida hamwa kadungan na hinaholongan. Di pamakiyun ni debata. Madadupon Raja Kores ati. Lao patudukon. Harajaon Babil. Asa malua nasida. Ido nanigil ni debatasian nasida. Ketika Tuhan memakai Raja Kores untuk melepaskan mereka dari kuasa-kuasa Babil. Dan itu juga yang mau dinyatakan kepada kita pada saat ini. Ketika kita yakin kepada Tuhan, marpos ni roha Tuhan suni debata. Kita akan melihat mujizat Tuhan dalam kehidupan kita. Marhaposan tu Jahuba, imahalak na marpakirimon, di huwasodo di hagugun ni di bata. Jalaido nakin mabain mula gogona sian halujaon. Mabain mula gogona sian halujaon. Gabe boy marhabang nilali laho mangula ulaon lomo ni rohani di bata. Alanima hamuaka manami dot inanami ikon taparhato po do najujuk do hitaluja alania kapanosak ni portibion. Si pataluja do hita. Alani panosak ni portibion, boido dohonon sape madile hita mamere ngakanamasa di tonga-tonga ni na humaliak kita. Parange nalam tulumlam na taida di bagason o bason. Termasuk radohonot tadi bagason o bason holong ni roha nalam tungalina taida di bagason o bason. Pangalahoni na poso, lam tuhijang na taida di bagason o bason. Boido, hati gorani, sahira na sotar dungdung akan napugo sa atin. Alay, tayo ma, di sude namasay, di pargogoy to di ido hita, boy margogo, asa unang gabi madili hita. Jesus do na margugoyhon hita ujugali hita. Jesus do na mangapuli hita ujumarsak hita. Jesus do na madongani hita. Molope di pasiding jolma hita. Alanita haposi maibana. Ibana do hagugutta. Amin martangiyang mahita. Mauliate marohanami di huwali Jahuba di bata amanami. Hudu di bata saliling-liling na. Tuhan yang kekal di tengah-tengah kehidupan kami. Hudu namanopa saluhut na akka jadi-jadianmu. Lau songonido na sumarihon ngolunami. Marhaposan jala mangido pangurupion mahami tuadupanmu Tuhan. Di agogonmu doho di huwasom. Di tonga-tonga niya kapardalanan ni ngolu na pinasaatmu dupi. Lau songonima nang disudiaka program-program ni huriam. Dia kananaing si hobasan ni huriam.
Di bagasan hatauon doot gogo nasian ho mahami. Laos di bagasan holong nasian ho mahami Tuhan. Laos hubua kami saluhut na tuadupanmu di bagasan obason ruas ni huriami. Di tonga-tonga niya kapakubasion doot ulaon na maragam-ragami. Say lehon gogo na mardapot-dapot. Songonima pasu-pasu di parngoluon. Di hahi pason do di gajang ni umur. Laos songonima dia karuas ni huriam na di bagasan parsahiton. Na piak nuaing di tonga-tonga ni bagas nabi. Na suhagowarak kami di bagasan obason. Manang nadong di rumah sakit. Asiroham Tuhan. Upasahat amima tuadupanmu nang ngulu nasida. Dihadirion ni amanami inang amang situa manurung. Na dirawat do penuayon. Alani hagalion ni pamatang. Di parsahiton nasida. Songonima nang diinang nyonya hutajulu boru sirait. Natakas do penuaing dirawat di rumah sakit uki asiroham Tuhan. Say lehon ma hama malum ni akka parsahitoni. Pasu-pasuhonmu pakubasion ni akka dokter medis. Namanangani akka parsahiton nasida di bagason obason. Lehon gugu Tuhan. Songonima dia kana marulang tahun dia karuas ni huriam. Di bagasan minggu-mingguan sian minggu 4 Februari 1 Sabtu 10 Februari 2024 torop nasida 10 sia halak upasahat tamima tuadupanmu lama masu mahot dihadirion nasida di gajang ni umur doh dihahi pasoni di gogo namar dapot-dapot lausongoni patuluson akan asinakapan ni rohan nasida nasodapo dope Tuhan asima roham sahatu ho mangulunami. Mari di Yesus Kristus martangia kami tuadupanmu. Amin. Mari di mahita laos pasahaton ucapan syukurta di bulan Februarion. Mari di mahita.
ayat dulu. Songon tatangi akun ma piliata tuadupan ni dibata martangi yang mahita. Ali dibata manamin na di banua gijang, odo haroruan ni saluhut silehol-lehon nadinggan, do nasa ulibasa na maliutus. Upasahat hamima siyan na nilehon mitu hami, pilihan nami tuho. Say jalo may gabi wap na hutus di jolom. Pasu-pasu may jalaramutia sahu parhaseak kami pilihanon. Patibulhon harajaonmu, itonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay maruhanami, marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyama namin na di banua gijang, say pinarbadia maguwarmu, say Roma harajaunmu, say saut malumo ni ruham di banua tungon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion, angoluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramuti Tuhan de bata maho. Disodakon Tuhan de bata mabuhina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakkon Tuhan de bata mabuhina tuho. Jala di pasaurhon ma damena tu todim. Selamat hari Minggu Madihita Salhutna.